Aye gutoka ase wodi ya Nyakoe bunge Kitutu Chache South baba wesokerit koria rero na gokora okorobekana ase bakora etaro yo kwemurunganiria amagendero yobere ga gotakorekana ase ensemeyo nigo bona bakumochia omwemsewe wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi ase bakumoboria buna nka yako irachibesa onyatari ko baikiraniria amagendero gatia bobwagachi bwechipara amache chibasari egati yayanda mange buna tokumanyiwa no muri Keito Mildred Momanyi. Abamenyi banyagisai ase wodi ya Nyakoe nigo besokia bakorobekana aso wesigolia kwa magenderero ase nsemeyo egati yabo chipara amache egati yande amange ase bona bange bagendete kumubolia asa kuira chibesa chamagenderero chipare chira igo chigendete gosarika igo chioru mugete mwora mutonya kobeku gotogote bigunga ngentu arwe ntu agete kure isaine tokorwa magendero turara ntakane ndio yose akonyirega ababula kambarega cintakana toto ni simbarega bana kwa unone pasa none gatota ingo choro toroserie roche okanga gotoroserie koranje tinjo toroserie amache tanyora saba mina toko oyagi moiri chibese cyo kora magenderero na gabana nkayo gakari koira chibese chigwadi chinde ntoroche ipandiko bigorokia aba pare nero siru mu MC egete ayenga yure abangeni go bamumocha ase okubonereria kemagenderero engaki agokora amagendero ase wadiyo igo totagitome ki quality ekero kora magenderero onyine chibaseri kwabeka equality tali obagusi abantu banyumba abantu bekasinyo abantu banyumba kolika bekange bintu katikati nandi nyura kere kona muri kwali gutara kwali kurichikura nigo basaba umugavana Simba Arati wasanania na kubakonya asa magenderero ase ensemeyo wono bwito yaito ase gavana please governor topoke ngocha tolenjera tolegocha nonya nabo omoteli we committee ye chibasari kurwa ensemeyo Boniface Nduko nigesokiana kumoegerera omo MCA asensemo chibasari asekelia bunanko ina nale chibasari asensemiyo ase obwikirano twasa abantu banyagisai ni tutoka benefit mono because we are lucky eto review nare ngo basaba ne ndimo batako nyakuruto mwambia magena nga form sinto konyawara kabapa to erero ti form siase muna chiko ba unanje na wande bune representative tani ko na tani mwanje wala tayo se mwambia ndangi tujarinda hari nanje na wande ko present ba manyagisai ase omukyoito buna egeta senikandize TV elikomokera omo MCA wensemeyo lyokoiraniria amabolio y'abananchi nigo anyora amatunda enga kyomwe MCA Cosmas Oyagi aisokiana gukwanira emiroberia begete lyogoikirania amagenderero manyana bonigo aegerera ase okomocha uyo kabere omo MCA wensemeyo uchako mwachinga kichinyoro lyogoikirania amaganyo y'abamenyi bensemeyo para cha nyaksai ninje begeta se budget chipara isato chitakerwa cha komutini kominomo inche mno MCO batimbu atibe begeta mu bongo chikolemere para nje para nganye beka se budget executive wa implement abantu ba ku implement e budget ito ya Kisi County na abantu ba ku executive asomuga banaro chibe samuna bona iga nimbegeta 2 million as a climate change ejine chibasa chikor World Bank already check Kisi County asenge njege sima kelkia nyaksai kiwate problem estimate ko to na ande ten inkaranga mbiyambe ka 2 million tokore ngandokore ngari rehabilitation to rusie ne pambo ye estima to beke pambo ye sola alafu na ande tori chi pipe to beke tori tokore ndokore ngari rehabilitation to tori rehabilitation macha ya so yego chasa asabantu so nale ko saba bantu banyaksai ka kiaso wanja kwenu ngomolembe mbakorere gas tiasa nero ore kwenya gokoro na forma MCA ona bwete chikura ale gusaba mheshimiwa amizi angeriba gankorera abantu banyaksai yemero kuripotelia egeta senikandize TV eletaliane Mildred Momanye Miyemo no muri Keito